Так, оттон мин аҕам Лазарев Гаврил Гаврильевич бу куду кудуга төрөөбүт киһи. 21 сыллаахха төрөөбүт. Онтон 39 сыллаахха Куду оскуолатыгар учууталынан уонна сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Тоҕо иннигэр оттон общественник бэрдэ, ол иһин арааһа үчүгэйдик үлэлииһи диэн кинини оннанныыллар. Дьиҥинэн кэргэнин Васильева Елизавета Гаврильевна кытта бииргэ ол Куду оскуолатыгар үлэлииллэр. Онтон биһи дьиэ кэргэммитигэр бу ити кэргэнэ Елизавета Гаврильевна эттим алта алта оҕо инньэ гынан бары үөрэхтэнэн бу производство араас көрүҥнэринэн үлэлээн-хамнаан билигин сорохтор пенсияҕа сорохтор үлэлии-хамныы сылдьабыт. Так Онтон аҕабытын туһунан этэр буоллахха, ол 39 сыллаах үлэлээн баран, 47 сыллаахха бу Давыдов оскуолатыгар дьэ ситиһиилээхтик оттон үлэлээбиттэр. Ону оттон ийэм буоллаҕына итиннэ учуутал, ону Мин холобура өйдүүбүн, биһиэхэ биирдэ үс Маарыйа кэлэ сырыттылар. Мария Ефремовна, Мария Терентьевна, Мария Ионовна диэн дьэ бары Давыдов дьүөгэлии кыргыттар. Дьэ ийэм аҕам туһунан сүрдээх үчүгэйдик ахтыы оҥорон, үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн барбыттарын өйдүүбүн. Онтон аҕам ол 47 сыллаахха үлэтиттэн уурайан бу улуус киинигэр киирэр. Инньэ гынан дьэ манна араас үлэлэргэ үлэлии сылдьан бүтэһигэр ити туох эт тутаар комбинат эбидисиэнэ үлэлии сылдьан оруобуна дьэ партия ыҥырыытынан 55 сыллаахха туох оҥорор. Бу ыҥырыы оҥорор, бу холкуостарбытыгар таххыаххайыҥ диэн. Ону оттон партия райкома өйөөн кинини бу Маркс холкуоска председатель солбуйааччынан ыыталлар. Онтон 15 сыллаахха бу холкуостаахтар уопсай мунньахтарынан дьэ кинини бигэргэтэллэр. Инньэ гынан 55 сылтан бу хара Өлүөр дылы 13 сыллаах көрбүтэ, ону барыта бу тыа хаһаайыстыбатыгар олоҕуннаабыт киһи буолар. Онон буоллаҕына кини бэйэтин ахтыытынан көрдөххө 30 тыһыынчалаахтар истэригэр киирдим диэн улаханнык да киэн туттар эбит этэ. Онон үлэтэ саҕалааттаҕына кини саамай дьон олох уйгута туһугар уонна оттон биллэн турар ити олох уйгута туохтан тутулуктаах буоллаҕа дии били дьон дохуоттан ааһарыттан ол аата производство дьэ инники сайдыытыгар улахан тутулуктаах ол быһыытынан оттон тыа хаһаайыстыбата буоларын быһыытынан ынах ынахтан Кини ахтыытынан ол ынах пражнай биир ынах ол кэмнэргэ биэрэр эбит биир килиэттэн биир ынах 700 кило диэн ити ахтыытыгар улла сылдьар онто кини үчүгэйдик үлэлээһинин түбүгэ буолуо оттон уонна оттон бу бэйэтин правлениетын кытта күүскэ үлэлээбиттэрин түбүгэр буолуо 1305 уоҥҥа тиэрдибиппит диэн ахтыы суруйбут Оннуттан ньирэй өлүүтэ аҕыйаабыт, бурдугу үчүгэйдик да күүскэ бааһыналары оҥороннор ыһар буолбуттар. Инньэ гынан холкуостаахтар туохтара дохуоттара үрдүүр буолааччы. Хамнастаналлар игин. Инньэ гынан дьэ били кэлии-барыы олох аҕыйаан бу Маркс холкуоһа уже дьэ үөһэ таххан били дохуоттара үрдээн дьэ бастыҥ холкуостар ааттарыгар уже киирэн-киирэн барар. Уонна оттон ити Баһылай Маркович бииргэ олох үлэлээбит киһитэ уонна оттон Баһылай Тарааһабыс диэн баар ити Кашлаков Федоров Дмитрий Варламович, Еремей Варламович уонна Баһылай Тиитэбич итилэри кытта олох тэбис-тэҥҥэ күүскэ үлэлээбит үлэлээн дьэ кинилэри үрдээҕин махтанар сүгүрүйэр эбит этэ. Онтон мин эмиэ эдэр оҕо сылдьаммын ити кинилэр ааттарын сүрдээҕин убаастыы истээччибин уонна оттон кэнники улаатан да баран көрөттөөбүт дьонум киирдим дьоһуннаах олох дьоннор. Инньэ гынан дьон олох уйгута тупсан дьиэ тутуутугар сүрдээх күүскэ үлэлээбитин туһунан Баһылай Маркович бэйэтин ахтытыа суруйар. Инньэ гынан манна дьэ элбэх дьиэ тутуллар, оннооҕор ким бартыһаах халааһыҥҥа босхо дьиэ тутан биэрбиппит диэн ахтар. Инньэ гынан дьэ биһиги Маркыстарбыт биһиги дьэ ханна да барааһын суох буолар сүрдээх бу биһиги дьэ улаханнык киэн туттар дьоннор буолаллар. Так оттон мин өйдүүбүн бу манна сүрдээх улахан производственнай баазалаахтар этэ киди кулууска даҕаны аҕыйах буолуо ол барыта техниканы өрөмүөннүүр мастерскойдар бөҕө уонна ити Чөчүкүлүгэр туох птицефабрика диэн көтөр фабриката баар этэ ол хаастары иитэллэр этэ уонна оттон бу эдэр ыччат дьэ инникилээх уонна били культурнай досуга диэн этиэххэ дуу онно үөһэ ити кулууптаахтар этэ кыра ол кэнниттэн дьэ бу кулууп тутуутун үлэтин ыыппытын өйдүүбүн. Бу туһугар дьэ элбэхтэ сүүрбүтүн-көппүтүн олох чуокка өйдүүбүн. Инньэ гынан бу билиҥҥэ дылы үчүгэй баҕа үлэлии турар. Билигин оттон эргэ оҕоҕун иһин ол кэмнэргэ бэйэтин кэмигэр биир бастыҥ кулууп этэ. Инньэ гынан дьэ аҕам барахсан ол бу бэйэтин бииргэ үлэлээбиттэрин уонна бу нэһилиэнньэ аптарытыаттан туһанарын олох өйдүүбүн ити кырдьаҕастар бииргэ үлэлээбит дьонноро сүрдээх үчүгэйдик ахтааччылар уонна дьэ мин өйдүүрбүн оттон эдэр ыччаттарга кинилэр дьэ олохтоох үчүгэй тирэх үчүгэй баҕайытык олороллорун туһугар хаамай кыһаллар этэ ону эдэр ыччаттар ол кэмнэргэ наһаа үчүгэйдик киниэхэ холобура ити Көтөөхөп Паанньа буоллун, бу Валерий Уйбанов да буоллун, ити Охсуокап Ыстапаан, это Николай Володя диэн баар этэ. Онтон дьэ кырдьык көрөн бараммын сүрдээҕин астынааччыбын кинилэртэн дьэ хабыччаҥа ытыыр массыынанан булаах анньын ааһан бараннар дьэ туох ньиэбэргэ ньиэбэргэ туох таһаҕас таһа баралларыгар хабыччаҥа массыыналаахтар дьэ уолаттар бурҕатан барар буолаллар этэ. Дьэ биһи мааркыстарбыт диэн сүрдээҕин киэн туттар этилэр. Уолаттартан инньэ гынан аҕам бу манна дьон аптарытыатынан туһанар, онтон Хабаптаҕа эмиэ сүрдээх аптарытыаттаах этэ. Холобура Тиким Хабылык Чирээйэпкэ уонна Юрий Николаевич Прокопьевы кытта олох үчүгэйдик билсэр дьонноро буолар. Онтон ахтыыга сурулларынан оҕом биир сыллаахха манна Чирээйэппит кырыытыгар аҕабын дьэ манна көрсөн уһуннук кэпсэтэн кэпсэппитин ахталлар. Оттон мин Юрий Николаевич кытта бу оскуола тутуутугар сылдьаммыт олох бииргэ сылдьыбыппыт. Дьэ мин 5 сыл кини бүтэһик бүтэһик олоҕо бүтүөр дылы олох тэҥҥэ сылдьыспытым. Онно мин аҕам туһунан үрдээх үчүгэйдик ахтар буолар этэ. Инньэ гынан 1971 сыллаахха Эким Өктөөбүскэй революция орденын ылбыта уонна оттон бэйэтэ өссө үс үлэтигэр кирбиэн иһин мэтээллээх этэ. Так, онтон эдьиийим Христина Гаврильевна эмиэ ааттаан аһарыпханнаата диэбит кэргэнэ биһи диэбит биир хаамай тутаах эбит буоллаҕа кини бу райкомҥа уонна райкомолга торуйа кэттээн үлэлээн баран бу первая школаҕа начальнай кылаас учууталынан, онтон университеты бүтэрэн история учууталынан үлэлээбитэ. Онтон кини ол үчүгэйдик үлэлээбитин иһин буолуо, директор холбуйааччытынан ананар. Инньэ гынан 31 сыл устатыгар директоры холбуйааччынан, хаабыһынан үлэлээбит киһи. Онон дьэ бу улууска мин өйдүүрбүн аһаамай уһуннук үлэлээбит биир учуутал буолуохтаах. Инньэ гынан бу Бараахап оскуолата уонна Второй школа хаамадьа хайдан турар кэмигэр үлэлэспит хаабыс буолар уонна оттон биллэн турар ити Бу республикаҕа, улууска эрэ буолбакка, республикаҕа ойууска кытта биллэр улуу педагогтары кытта үлэлээбит киһи. Да, онон дьэ дьиэ кэргэммин туһунан этэн аһарар буоллахха уонна аҕам туһунан ахтан ааһар буоллахпына кылгастык итинник. Бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан? Оттон мин оттон бу ыал хаамыы улахан оҕотобун уонна оттон ким бэйэм математикпын оскуолаҕа үөрэҕирии эйгэтигэр 51 сыл үлэлээтим диэххэ наада. Кэргэним Мария Ильична кини библиотекарынан үлэлээбитэ. Оттон инньэ гынан хас кинигэни да биэс хас кинигэни бэчээттээн таһааран оттон бу бэйэтин эмиэ үөрэҕитигэ эмиэ кылаатын киллэрбит киһи. Үс оҕолоохпут үһүөн үрдүк үөрэхтээхтэр билигин дьэ араас эмиэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Таах уонна оттон икки сиэннээхпит. Оҕолор бу сайын аайы биһиэхэ кэлэннэр биһиэхэ хаһайыллар. Онон ити оҕолорум уонна кэргэним туһунан этэр буоллахпына итинник кылгастык. Онтон үөрэҕирии халаатыгар өр сылга үлэлээбит киһи буоларыҥ быһыытынан ити Юрий Николаевич Прокопьев аатынан орто оскуола орто оскуола буолуо да ахсыс аҕыс кылаастаах оскуола кэлин орто оскуола буоллаҕа дии ол тутуллуутун туһунан иҥин кэпсии түсэр. Оттон итиннэ ахтан аһарар буоллахпына мин бу хетуан сылтан дьиҥинэ 69 сылтан КК оскуолатыгар үлэбин аҕалаабытым онтон онно туох интернет воспитатель этим онтон ол бэйэм заочнай үөрэххэ үөрэнэ сылдьарым быһыытынан учууталынан Мэйиккэ, онтон Кэнтиккэ, онтон 74 сылтан бу Восьмилетка математика учууталынан үлэлээбитим. Инньэ гынан тоҕо аһыллаахха оскуола салайааччытынан ананабыт уонна оттон тоҕо алтан бу 2010 сыл ааһыар дылы директор быһыытынан үлэлээн бараммыт үөрэҕирии управлениетыгар онно көспүтүм бастаан начальник солбуйааччынан, онтон билигин ти профсоюз председателинэн бу онус сылбын үлэлии сылдьабын. Оттон туох диэхпиний биһиги оттон басминекаларбыт, басминекаларбыт диэн куруутун киэн туттааччыбыт кэтээстээх дьиэҕэ итиннэ үлэлээбит киһибин онтон дьэ бу оскуолабыт проблема турар оскуолабыт ровно мин директор буоларбар хаамай сразу директорга ананарым ананарбар бу оскуола туох диэн аварийнай туруктаах диэн уһуннук син биир үлэлиир кыаҕа суох диэн этэ Дьиҥинэн үлэбин бу оскуоланы хайдах туппут киһи диэбит курдук бу өрөмүөнүгэр элбэх үлэбин сырабын ыыппыт киһи буоллаҕым. Онтон 95 сыллаахха бу оскуолаттан биһиги таххан барабыт. Уже олох инники туга суох буолар диэн инньэ гынаммыт бастаан бытовой комбинаты оҥостоммут оскуола оҥосто сылдьыбыт бэйэбит буоллаҕына урукку дьэ производственнай мастерскойга хаама дьэбит улахан кылаастарбыт онно уонна икки этээстээх оскуолабыт маны пристройугар мастерскойбут онно баар өссө онно били үҥкүү үҥкүүлүүр оҕолор сынньаналларыгар диэн эмиэ эбии туппуппут ол баар оннук үлэлээтибит онтон Чалбаана Михаил Самсонович бу оройуонуо дьиэтин дьэ биһиэхэ биэрдэ. Оройуонуолар туохха көһөн биллэр, туохха администрация дьиэтигэр. Инньэ гынаммыт онно көһөммүт арыы дьэ уһугуннубут. Эп онтон биллэн турар бу улууспут киинигэр Биир гимназия, икки орто оскуола, биир воспитанника баар. Биһи оскуола буола ол хас да иһинэн сылдьар. Инники тутар туох даҕаны перспектива суох. Оттон бары билэҕит тоҕо ыһыллар диэн харчы суох. Онон дьэ оскуолабыт ыһыллар турукка киирбитэ. Онон коллективпыт сөбүлэспэтэҕэ. Инньэ гынаммыт дьэ бары Биир ханааннан мунньахтаан бараммыт боруобуна 35 сыллаах юбилейбытын тэрийэ таарыйа дьэ народнай тутуунан манна киирбэппит дуо диэн буолла. Дьэ оттон мин оскуола салайааччыта буоларым быһыытынан народнай тутуу салайааччытын быһыытынан буоллаҕым дии. Инньэ гынан дьэ төрөппүттэрбитин, Биһиэхэ үөрэммит выпускниктарбытын мунньаммыт дьэ мунньахтаан биир хаччы хомуйуоххайыҥ диэн буолла. Оруобуна юбилейбытыгар манна бу бу дьиэҕэ буолбута. Онно сразу дьэ выпускниктарбыт хаччы биэрэн киирэн барбыттара. Инньэ гынан 96 сыллаахха 98 сыллаахха буоллаҕа ити. 98 99 үөрэх дьылыгар бу народнай тутуубут дьонтон аҕаламмыта. Тэп, ону бу сирин уһаайбатын улааһын боппуруоһа. Дьэ, хас биирдии этаптарынан ыллахха үрдээх эрэйдээх даҕаны оҕус этэ. Ол гынан баран били оскуолаҥ коллектива сүрдээх түмсүүлээх буолан үлэлииргэ ол өттүнэн чэпчэки, чэпчэки буолар этэ. Дьэ гынан 92 сыллаахха быыллаах этэ. Биһиги дьэ бу оскуоланы тутар боппуруостар турдулар. Дьэ гынан мин бу манна проектнай туох отдел баар этэ, олору кытта үлэлээммин бииргэ бу 200 чэкэ миэстэлээх 200 миэстэлээх 190 хас эрэ миэстэлээх оскуола проегын булаллым. Сунтаарга ровно итинник оскуола баар эбит. Сөп, ол ону дьэ дьэ мин бу туохха саха проекка бараммын ону туохтаттан привязкалаттым. Инньэ гынан олох даҕаны барыта привязкаланна үрдээбэх барыта биир куул документ буолан таҕыста. Сөп, онтон мин буоллаҕына 89 сыллаахха дии манна басты сүүрбэһис ыҥырыылаах быыбарга кыттаммын депутат буолабын уонна ол сыл сразу туох сельсовет бэрэссэдээтэлин дуоһунаһыгар тиксэбин. Хотя ити общественнай үлэ быһыытынан барбыта. Представительный власть диэн уонна исполнительный диэн. Исполнительныйга Адамов Уйбаан Гаврильевич анаммыта. Инньэ гынан Уйбааны кытта үрдээх үчүгэйдик үлэлээппит. Ыһыахта ыыппыппыт уонна оттон дьэ бу Үөдүгэй ханнык туох хайдылаах буолан туһугар үлэни ыыттахпыт дии. Так онтон биир туохпутунан буоллаҕына дьэ бу депутаттарбытын мунньан бу оскуолалаах буолуохтаахпыт итиннэ ити билигин оскуола турар иһитигэр итиннэ дьэ уһаайба ылыахха диэн манна туохпутугар ол сессиябытыгар көрдүбүт. Инньэ гынан онно сир быстаран ыллыбыт. Баар эбит. Эп онтон дьэ ол кэнниттэн дьэ бу мантайбытын хайдах гынабытый проект баар, сирбит уһаайбата баар. Мантайбыт оттон дьэ туох райсовет ураата кыахтаах. Дьиҥнээхтик бүтэһиктээхтик сири кини аныылар буолааччы. Дьэ ханнык тэрилтэ тутарый диэн. Ону бүтэһигэр ити кирийэн кирийэн бараммын бытовой комбинаттар дьэ тутуохпут диэн ылсабыт диэн буолла. Онтон котельнайын боппуруоһун бу манна улахан туох баар котельнай үөһэ турбута өйдүүгүт буолуо баҕар детсад игэн хааччыйан уонна ити кулуубу игэн хааччыйан турбут туох. Бу мантан дьэ привязкаланнабыт, онно тиэрдэбит диэн хачараах баай 200 метр баар быһыылаах этэ. Ону ким Уларов Анатолий Васильевич ити Нотоһов Дмитрий Алексеевич туга заместителя ол дьэ өйөөтө. Инньэ гынаммын дьэ ол барыта итини хомуйан бараммын мин Нотоһов Дмитрий Алексеевичка киирдим, Алексей председателигэр. Дьэ итини бу сүрдээх ыарахан хайдах тутарабыт буолла эҥин дэтэлээн Уларовы ыҥыран ыйытан баран бу иһиричээн ырга диэтэ. Итэҕэйдэ уонна ото эрэлин биллэрдэ. Инньэ гынаммыт дьэ бу иһирбитин үс гаалаах ыллыбыт. Бэйэтэ тоҕуһун остуоруйа курдук буолла. Сөп, онтон 90 ол эппитим курдук 98 сылта үлэбитэ аҕалаан барабыт. Онтон ол народнай тутуу диэн ол быһыытынан биригээдэни иҥин бэйэм булуохтаахпын. Инньэ гынаммын дьэ манна энтузиаст уолаттары буламмын биригээдэ тэрийэммит дьэ ол мунньуммут хаччыбытынан мас атыылаһаммыт дьэ үлэбитин аҕалаан киирэн бардыбыт. Биллэн турар, ол хаччыҥ тиийбэт буоллаҕа дии. Онон дьэ туох-туохтаахпыт хаччы көрдөөн боппуруоһа. Дьонон сыаптаһыы боппуруоһа туран кэллэ. Инньэ гынаммыт барыта бити кыһалҕаттан туох үлэҥ оннук тахханыыр буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу водоканалы кытта туох тастыбыт Николай Васильев салайааччылаах сыаптастыбыт Леонид Николаевич ити Туох тыа хаһаайыстыбата академиятын кытта эмиэ дуогабар түһэристибит. Онтон бүтэһигэр олох бу Бүлүү ГАЗ-3 салайааччытын ити Шерман Михаил Макаровиһы кытта уонна дуогабар түһэстибит. Инньэ гынан дьэ үс улахан спонсорданныбыт. Таһаамы улаханнара биллэн турар ким бу Бүлүү ГАЗ ити Шерман Михаил Макарович оттон Леонид Николаевичтаах уонна оттон ким Водоканалтан эмиэ бэйэлэрин кыахтарынан иһин биирибинэн даҕаны көмөлөстөр. Инньэ гынан бу дьэ бастакы этаба оннук хааланна. Онтон бу Шерман Михаил Макарович кимнээҕи кытта били Алроса киирэр, Штробу кытта кэпсэтэннэр онно сөп түбэһиннэрэннэр биһиэхэ харчы ыыттылар. Инньэ гынан дьэ ол хаҕалыныыбыт оннук. Онтон биһиги оттон ити иһин биллэн турар тиийбэт хаччыбыт тутуу улахан объект, бу туох ааттаах улахан объегы киллэттэрэн тутаһаты сылдьаҕыный диэннэр оттон хаалтаҕа кытта мөҕүллэн турардаахпыт. Эп онтон бэйэбит буоллаҕына дьэ коллективпын кытта сүбэлэһэн баран тиэх үлэһиттэрбитин кытта туох кооператив тэриннибит. Инньэ гынан дьэ бу били коммунальнай маһы бэлэмнээһиннэ. Инньэ гынаммыт дьэ теплээх туттан массыына атыылаһаммыт 131 атыылаһан өссө 131-дээтибит тыраахтар атыыластыбыт. Инньэ гынаммыт дьэ тутулбутугар бу мас бэлэмнээһинин хаалаатыбыт. Бүтэһигэ оттон тоҕус детсады уонна бэйэбит оскуолабыт коммунальнай маһа барытын. Инньэ гынан ити лесопуннаһар элбэх маһа бэлэмниир буолла. Онтон иһин добуочча хаччы киирэр буолла. Дьэ онтойбутун барыта ити тутууга ыыттыбыт. Так, оттон ити мин Шерман Михаил Макаровичка уонна улаханнык махтанабын. Дьэ кини ол күүстээх маннык дьайыытынан бу поддержкалыыбыт диэн буолан бу биһиги улууспут салалтата олох итиннэ дьэ арааһа оскуолалар суолга үктэнээһин буолла диэн ол кини туоҕарын кэнниттэн уонна кини көмөтүн кэнниттэн ылыммыттара. Дьэ, онтон ити үлэлии сылдьаммыт орто оскуола буолбут. 2004 сыллаах арааһа туохтаатыбыт быһыылаах статуһун ыллыбыт. Бу коллективпыт олоҕол кэмнэргэ биһиги хотя хас даҕаны корпуһун олордорбут коллективпыт сүрдээх үчүгэй учууталлар мустубут коллективтара оттон түмүстэҕинэ сүрдээх кыахтаах буолар бу. Инньэ гынан дьэ бу биһиги бастыҥ оскуолалар ахсааннарыгар олох чуокка этибит. Киирбит киирбиппит үөрэхпит да көрдөрүүтүнэн, спортка даҕаны хотя залбыт суох этэ да буоллар. Оҕолорбут үөрэхтэрин билиитинэн, бэрээдэкпитинэн. Онон дьэ бастыҥ оскуолаларга киирэ сылдьар дьон инникилээх буолуохпут диэн арааһа ол 2004 сыл этэ. 2005 сыллаахха бастакы онус кылааспытын арыйбыппыт. Классоводунан Гуринова Раиса Андреевна анаммыта. Инньэ гынан 2006 сыллаахха бу оскуолабыт тутуллан киирэр киириитигэр 11 кылааска ол оҕолорбут үөннэллэр, онон дьэ сразу киирбит сылыгар бастакы выпускпутун оҥорон турабыт. Онтуйбутта сүрдээҕин астынабыт, ол оҕолорбут билигин сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбиттэрэ уонна оттон билигин дьэ үгүстэрэ үрдүк үөрэхтээх уонна оттон билигин ханнык баҕарар бу производство өттүгэр үлэлии-хамныы дьарыктан көрсөбүт. Үрдээх үчүгэй баҕайытык ахталлар. Манна оттон ити эппитим курдук орто оскуола буоллубут уонна оттон саамай дьэ биһиэхэ улаханнык көмөлөспүт киһинэн Юрий Николаевич Прокопьев буолар. Кини эппитим курдук оскуолабыт бастаан хаҕалныаҕыттан тутуубут саҕаланыаҕыттан бэйэтин олоҕун бүтүөр дылы олох биитини кытта тэҥэ мин кинини кытта Дьокуускайга баран көрсөбүн, кэллээ биһиэхэ сылдьар оскуолабыт дьэ кинини саамай чугас доҕорбут диэн оскуола доҕоро диэн ааттыыр Так, дьэ, биллэн турар элбэх мастан этэ оҥоһуллубут, дьэ, холобура этэр буоллахха ити акылаатын 700 туох да иэдээннээх улахан мастарынан тутуллубута. Онон дьэ биһиэхэ ити кимнээх бу мантан ким этэй лесхоз хаамай этэ дуу ол кэмнэргэ лесхоз диэн ааттанар быһыылаах этэ олор мас бөҕө биэрбиттэрэ. Онтон биһи хаччытын хойутуу оҕуста буолан түбэспиппит. Так, инньэ гынан Юрий Николаевиһы кытта биһи оннук дьоллоох тэбис-тэҥ үлэлээбит, онтон 2003 сыллаахха ровно Юрий Николаевич олохтон туоруур, мин ровно Дьокуускайга дьэ кинини көрсөрдүү ровно барбыт кэмим, сарсыарда. Чэйдии олороммун арай көрбүтүм Юрий Николаевич барбыт диэн. Буолла дьэ, сүрдээх маннык хомолто бөҕө буолла. Онтон 9 ааһыта кимиэхэ Доско Михаил Михайлович улууспут баһылыга. Онно эрийдим. Онтон эмиэ оруобуна куоракка сылдьар эбит. Инньэ гынан дьэ правительство дьиэтигэр көрсүөххэ диэн буолла. Иннитэн көрүстүбүт. Уонна оттон дьэ мин оскуолам коллективын аатыттан Строй Вячеслав Анатольевичка туох көрдөһүү суруйуттум. Бу оскуолаҕа оннук үлэлэспитэ, Юрий Николаевич оннук билэбит, өйдүүбүт уонна оттон оскуолабыт инникилээх буолуоҕа. Онон кини аатын дьэ баһаалыста иҥэриллэр. Ону оруобуна ол күнүгэр киэһэ уже 6-7 диэки этэ уураах тахсыбыта. Онон Юрий Николаевич аата биэдэ үгэр буолбут онтон Ол аата 2003 сыллаах. Үс сыллаах уонна 2006 сыллаах ити бастакы оскуолабыт аһыллыытыгар онно бастакы выпускпут буолар. Онтон 2006 сыллаахха оскуолабыт дьэ государственнай тутууга киирбитэ биһи буоллаҕына ити корпуспутун аҕалан бырыһыаны чуоккубут эбиппит. Бэйэбит норуот күүһүнэн диэн ааттаабыт. Инньэ дьэ 2006 сыллаахха наһаа үөрүүлээх Саҥа дьыл тохсунньу этэ. Онно оттон дьэ оскуола аһыллыытыгар ити ким Вячеслав Анатольевич бэйэтэ кэлэр, так ону кытта правительство чилиэннэрэ кэллилэр. Уонна оттон дьэ ким Юрий Николаевич кэргэнэ Вера Лаврентьевна бииргэ төрөөбүт балта бииргэ төрөөбүт балта Итини дьэ кубардаан ити куруутун баар Тамара Николаевна. Ону чахайдара манныкына. Уонна бииргэ төрөөбүт балта Тамара Николаевна. Уонна оттон дьэ бииргэ үлэлээбит маннык бииргэ сылдьыбыт ол табаарыстара, доҕотторо кэллэр. Наһаа үчүгэйдик оскуолабыт аһыллыыта инньэ гынан дьэ барбыта. Онтон ол ким Вера Лаврентьевна, Тамара Николаевна уонна Вячеслав Анатольевич буоланнар ити бастакы выпусктарбыт кылаас чааһыгар Юрий Николаевичка анаммыт кылаас чааһыгар уонна сылдьыбыттара уонна үрдээх үчүгэй баҕайы тыллары эппиттэрэ. Инньэ гынаммыт дьэ бу 2006 сылтан бу оскуола үлэҕэ киирэр. Инньэ гынан 2006 сылтан бу Үөдүгэй нэһилиэгэ бэйэтэ орто оскуолалаах буолар. Онон билигин бу үлэлээн бүтэр кэмнэрбэр биллэн турар бу нэһилиэккэ бэйэм эмиэ бу сэмэй кылааппын инникилээх буоларыгар, хайдарыгар сэмэй кылааппын киллэрдим диэн астына саныыбын. Оннук. Уонна тугу өссө уһуннум дии санаатыҥ? Онтон иһин иһиннэн эттим ол бииргэ үлэлээбит били хаабыстарым ааттарын ааттаабатым. Ону хадан эрэ кыбытабыт дуу, кылыбат дуу. Оо, оттон кыбытыахха сөп. Ону ото бииргэ үлэлээн ааспыт дьоммун ахтан санаан ааһыахпын наада диэ. Диэм. Так, оттон бу бииргэ үлэлээбит дьоннорбун иһин биир ахтан санаан курутаһаннык сылдьар киһибин, санаан ааһыахпын наада. Онтон бу этэбин ити коллективпыт сүрдээх үчүгэйдик дьаһаамай бу оскуола тутуубут саҕана дьэ түмсэн биэрбиппит. Онон ити орто оскуолада буоллубут, Юрий Николаевич аатын үктүбүт. Онтон биллэн турар коллектив үрдээҕин итинэн киэн туттааччы. Мин буоллаҕына оттон бу тутууну сметатыгар тиийэ оҥостор киһи оскуолаҕа уонна элбэх сирдэргэ ити Бүлүүгэ сылдьабын, Дьокуускайга сылдьабын. Элбэхтэ суох буолааччыбын, онтон дьэ администрациям миигин сүрдээҕин өйүүр этэ. Ол аата хаабыстарым. Онон дьэ хаабыстарбын, хаабыстарбынан ол кэмнэргэ Сопронова Эльвира Николаевна учебнай хаабыс, воспитательнай хаабыһынан Щекова Клара Федотовна, так профсоюзпут Розалия Николаевна үлэлээбитэ. Онон дьэ ити ааттаталаатым уонна оттон биллэн турар ити бастыҥ учууталбыт ким Раиса Андреевна Холсовод буолар. Уонна оттон туох диэхпиний сүрдээх үчүгэй коллектив уопуттаах да учууталлар бааллар, эдэр да учууталлар бааллар. Дьэ бары сүрдээх үчүгэйдик түмсэммит ити хаамай дьэ түмсүүлээх. кэмнэр биирдии кэмнэргэ этилэр диэххэ наада. Онон үлэ барыта кыттардаах этэ. Ол соҕотохтуу биир дириэктир барытын хаба туппат буоллаҕа. Инньэ гынан дьэ ол барыта ити коллективпар куруутун улахан махталлаахпын. Бииргэ тэбис-тэҥэ үлэлээн, кыһалҕабытын иҥин бары тэҥ үллэстэн, тэбис-тэҥэ үөрсэн оҕолорбутун уонна саныыбын туох эмит тутуурдаах кэллэхпинэ дьэ үөрэн бээ буолааччылар оҕолорбут кэллэ диэн. Онон бэйэм оскуолаҕа үлэлээбит оскуолабын наһаа үчүгэйдик аныыбын куруутун. Ол да ыһылларгыттан кылаастар иккилии кылаастар буолуо буоллаҕа дии да? Оттон бу оскуола Бастаан ол туох эрдэхпинэ оҕолорбут ахсаана кидьик арыкыччы ыйдыбыттара. Ол гынан баран хаһан баҕарар 150 оҕоттон хаһан да түспэтэҕэ. Онтон бу саҥа оскуолабыт баар буолбутун кэннэ 300-кэ тиийэ оҕо баар этэ. Онон сүрдээх улахан уонна оттон араас инники профиллэригин дьарыктанаммыт оҕолор бөҕө биһиэхэ кэлэллэр. Онон дьэ били эппиттэрин курдук оҕо оскуолаларга барытыгар атын оскуолаларга эрэ барыахтаах бу биһиэхэ олох аҕыйах оҕолоох буолуохпут диэбиттэрэ олох сыа буолан таххабыт. 300 оҕолоох улахан оскуола этэ.